When Doctors Disagree. A short story written by P.G. Wodehouse and read for you in both French and English. Please hit the like button to show your support, and please enjoy the story. It is possible that, at about the time at which this story opens, you may have gone into the Hotel Belvoir for a haircut. Il est possible qu'au moment où cette histoire commence, vous soyez entré à l'hôtel Belvoir pour vous faire couper les cheveux. Many people did, for the young man behind the scissors, though of a singularly gloomy countenance, was undoubtedly an artist in his line. Beaucoup de gens l'ont fait, car le jeune homme derrière les ciseaux, bien que d'une mine singulièrement sombre, était sans aucun doute un artiste dans son domaine. He clipped judiciously. Il taillait avec discernement. He left no ridges. Il ne laissait aucune démarcation. He never talked about the weather. Il ne parlait jamais de la météo. And he allowed you to go away unburdened by any bottle of hair food. Et il vous laissait partir sans vous encombrer d'aucun flacon de lotion capillaire. It is possible, too, that being there, you decided that you might as well go the whole hog and be manicured at the same time. Il est également possible que, vous trouvant là, vous ayez décidé d'aller jusqu'au bout et de vous faire manucurer en même temps. It is not unlikely, moreover, that when you had got over the first shock of finding your hands so unexpectedly large and red, you felt disposed to chat with the young lady who looked after that branch of the business. Il n'est pas improbable, de plus, qu'une fois passée la première surprise de voir vos mains si grandes et rouges, vous ayez eu envie de bavarder avec la jeune femme chargée de cette partie du travail. In your genial way you may have permitted a note of gay, but gentlemanly badinage to creep into your end of the dialogue. Dans votre affabilité naturelle, vous avez peut-être laissé filtrer une pointe de badinage léger, mais courtois, dans votre portion du dialogue. In which case, if you had raised your eyes to the mirror, you would certainly have observed a marked increase of gloom in the demeanor of the young man attending to your apex. Dans ce cas, si vous aviez levé les yeux vers le miroir, vous auriez certainement noté une humeur encore plus sombre chez le jeune homme s'occupant de votre sommet. He took no official notice of the matter. Il n'en fit aucune remarque officielle. A quick frown. Un froncement de sourcils bref. A tightening of the lips. Un pincement de lèvres. Nothing more. Rien de plus. Jealous as Arthur Welsh was of all who inflicted gay badinage, however gentlemanly, on Maud Peters, he never forgot that he was an artist. Aussi jaloux qu'Arthur Welsh ait pu être de tous ceux qui osaient badiner, même courtoisement, avec Maud Peters, il n'oubliait jamais qu'il était un artiste. Never, even in his blackest moments, had he yielded to the temptation to dig the point of the scissors the merest fraction of an inch into a client's skull. Jamais, même dans ses moments les plus sombres, il n'avait cédé à la tentation d'enfoncer d'un rien la pointe des ciseaux dans le crâne d'un client. But Maud, who saw, would understand. Mais Maud, qui voyait, comprendrait. And if the customer was an observant man, he would notice that her replies at that juncture became somewhat absent, her smile a little mechanical. Et, si le client était un homme observateur, il remarquerait que ses réponses devenaient alors un peu distraites, son sourire légèrement mécanique. Jealousy, according to an eminent authority, is the hydra of calamities, the sevenfold death. La jalousie, selon une sommité, est l'hydre des calamités, la mort multipliée par 7. Arthur Welsh's was all that and a bit over. Celle d'Arthur Welsh incarnait tout cela et même un peu plus. It was a constant shadow on Maud's happiness. C'était une ombre permanente sur le bonheur de Maud. No fair-minded girl objects to a certain tinge of jealousy. Aucune jeune fille raisonnable ne s'oppose à une légère nuance de jalousie. Kept within proper bounds, it is a compliment, it makes for piquancy, it is the gin in the ginger beer of devotion. Tenu dans de justes limites, c'est un compliment. Cela ajoute un brin de piquant, c'est le gin dans la ginger beer de la dévotion. But it should be a condiment, not a fluid. Mais cela doit rester un condiment, non un liquide. It was the unfairness of the thing which hurt Maud.
C'était l'injustice de la situation qui blessait Maud. Her conscience was clear. Sa conscience était tranquille. She knew girls, several girls, who gave the young men with whom they walked out ample excuse for being perfect Othellos. Elle connaissait des filles, plusieurs filles, qui donnaient aux jeunes gens avec qui elle sortait toutes les raisons d'agir en parfait Othello. If she had ever flirted on the open beach with the baritone of the troupe of Pierrots, like Jane Audy, she could have excused Arthur's attitude. Si elle avait jamais flirté sur la plage à découvert avec le baryton de la troupe de Pierrot, comme Jane Audy, elle aurait pu excuser l'attitude d'Arthur. If, like Pauline Dicey, she had roller-skated for a solid hour with a black-mustached stranger while her fiancé floundered in Mugg's Alley, she could have understood his frowning disapprovingly. Si, comme Pauline disait, elle avait fait du patin à roulettes pendant une heure entière avec un inconnu moustachu pendant que son fiancé se débattait dans le couloir d'entraînement. Elle aurait compris qu'il la regarde en fronçant les sourcils, désapprobateur. But she was not like Pauline. Mais elle n'était pas comme Pauline. She scorned the coquetries of Jane. Elle méprisait les coquetteries de Jane. Arthur was the center of her world, and he knew it. Arthur était le centre de son univers, et il le savait. Ever since the rainy evening when he had sheltered her under his umbrella to her tube station, he had known perfectly well how things were with her. Depuis le soir pluvieux où il l'avait abritée sous son parapluie jusqu'à sa station de métro, il savait pertinemment ce qu'elle ressentait. And yet just because, in a strictly businesslike way, she was civil to her customers, he must scowl and bite his lip and behave generally as if it had been brought to his notice that he had been nurturing a serpent in his bosom. Et pourtant, simplement parce qu'elle était polie avec ses clients, de manière strictement professionnelle, il lui fallait froncer les sourcils, se mordre la lèvre et se conduire généralement comme s'il venait d'apprendre qu'il avait nourri un serpent en son sein. It was worse than wicked, it was unprofessional. C'était pire que mal, c'était contraire à l'éthique du métier. She remonstrated with him. Elle protesta auprès de lui. It isn't fair, she said, one morning when the rush of customers had ceased and they had the shop to themselves. Ce n'est pas juste, dit-elle un matin, quand la bousculade des clients avait cessé et qu'ils étaient seuls dans la boutique. Matters had been worse than usual that morning. Les choses avaient été pires que d'habitude ce matin-là. After days of rain and grayness, the weather had turned over a new leaf. Après des jours de pluie et de grisaille, le temps avait changé du tout au tout. The sun glinted among the bottles of unfailing lotion in the window, and everything in the world seemed to have relaxed and become cheerful. Le soleil se reflétait sur les flacons de lotion infaillible dans la vitrine, et tout dans le monde semblait s'être détendu et être devenu joyeux. Unfortunately, everything had included the customers. Malheureusement, cela incluait aussi la clientèle. During the last few days they had taken their seats in moist gloom, and brooding over the prospect of coming colds in the head, had had little that was pleasant to say to the divinity who was shaping their ends. Ces derniers jours, ils prenaient place en pleine morosité humide et, tout en ruminant l'éventualité de futurs rhumes, n'avaient guère de propos aimables à tenir envers la divinité qui façonnait leur coiffure. But today it had been different. Mais aujourd'hui, c'était différent. Warm and happy, they had bubbled over with gay small talk. Réchauffés et heureux, ils avaient débordé de bavardages enjoués. It isn't fair, she repeated. Ce n'est pas juste, répéta-t-elle. Arthur, who was stropping a razor and whistling tunelessly, raised his eyebrows. Arthur, qui affûtait un rasoir en sifflant sans mélodie, haussa les sourcils. His manner was frosty. Son attitude était glaciale. I fail to understand your meaning, he said. Je ne vois pas ce que tu veux dire, dit-il. You know what I mean. Tu sais bien ce que je veux dire. Do you think I didn't see you frowning when I was doing that gentleman's nails? Tu crois peut-être que je ne t'ai pas vu froncer les sourcils pendant que je faisais les ongles de ce monsieur?
The allusion was to the client who had just left, a jovial individual with a red face, who certainly had made Maud giggle a good deal. L'allusion concernait le client qui venait de partir, un individu jovial au visage rouge, qui avait certainement fait beaucoup rire Maud. And why not? Et pourquoi pas? If a gentleman tells really funny stories, what harm is there in giggling? Si un monsieur raconte des histoires vraiment drôles, quel mal y a-t-il à pouffer? You had to be pleasant to people. Il fallait se montrer aimable avec les gens. If you snubbed customers, what happened? Si vous envoyiez promener les clients, que se passait-il? Why, sooner or later it got round to the boss, and then where were you? Eh bien, tôt ou tard, le patron l'apprenait, et alors où alliez-vous vous retrouver? Besides, it was not as if the red-faced customer had been rude. Et puis, ce n'était pas comme si le client au visage rouge avait été grossier. Write down on paper what he had said to her, and nobody could object to it. Mettez par écrit ce qu'il lui avait dit, et personne ne pourrait s'en offusquer. Write down on paper what she had said to him, and you couldn't object to that either. Mettez aussi par écrit ce qu'elle lui avait répondu, et vous ne pourriez pas vous en plaindre non plus. It was just Arthur's silliness. C'était simplement la bêtise d'Arthur. She tossed her head. Elle rejeta la tête. I am gratified, said Arthur ponderously. In happier moments Maud had admired his gift of language. He read a great deal. Encyclopedias and papers and things. I am gratified to find that you had time to bestow a glance on me. Je suis ravi, dit Arthur, avec gravité, dans des moments plus heureux. Maud admirait son don pour les mots. Il lisait énormément. Encyclopédies, journaux, et ainsi de suite, ravi de constater que tu as trouvé le temps de me jeter un regard. You appeared absorbed. Tu avais l'air très absorbé. Maud sniffed unhappily. Maud renifla tristement. She had meant to be cold and dignified throughout the conversation, but the sense of her wrongs was beginning to be too much for her. Elle avait eu l'intention de rester froide et digne pendant toute la conversation, mais le sentiment de ses torts commençait à être trop lourd à porter. A large tear splashed onto her tray of orange sticks. Une grosse larme tomba sur son plateau de bâtonnets d'oranger. She wiped it away with the chamois leather. Elle l'essuya avec le cuir de chamois. It isn't fair, she sobbed. Ce n'est pas juste, sanglota-t-elle. It isn't. Ça ne l'est pas. You know I can't help it if gentlemen talk and joke with me. Tu sais que je n'y peux rien si des messieurs me parlent et plaisantent avec moi. You know it's all in the day's work. Tu sais que ça fait partie du travail. I'm expected to be civil to gentlemen who come in to have their hands done. On s'attend à ce que je sois poli avec les messieurs qui viennent se faire manucurer. Silly I should look sitting as if I'd swallowed a poker. J'aurais l'air fin si je restais assise comme si j'avais avalé un manche à balai. I do think you might understand, Arthur, you being in the profession yourself. Je pense que tu pourrais comprendre, Arthur, toi qui es du même métier. He coughed. Il tausoda. It isn't so much that you talk to them, as that you seem to like. Ce n'est pas tant que tu leur parles, mais plutôt que tu sembles apprécier. He stopped. Il s'interrompit. Maud's dignity had melted completely. La dignité de Maud avait totalement fondu. Her face was buried in her arms. Son visage était enfoui dans ses bras. She did not care if a million customers came in, all at the same time. Elle se moquait bien qu'un million de clients entrent tous en même temps. Maud! Maud! She heard him moving towards her, but she did not look up. Elle l'entendit s'approcher, mais elle ne leva pas la tête. The next moment his arms were round her, and he was babbling. L'instant d'après, il l'enlaçait et balbutiait des mots tendres. And a customer, pushing open the door unnoticed 2 minutes later, retired hurriedly to get shaved elsewhere, doubting whether Arthur's mind was on his job. Et un client,
poussant la porte sans être remarqué 2 minutes plus tard, repartit en hâte se faire raser ailleurs, doutant de la concentration d'Arthur sur son travail. For a time this little thunderstorm undoubtedly cleared the air. Pendant un certain temps, ce petit orage éclaircit indéniablement l'atmosphère. For a day or two Maud was happier than she ever remembered to have been. Pendant un jour ou deux, Maud fut plus heureuse qu'elle ne s'en souvenait jamais. Arthur's behavior was unexceptionable. Le comportement d'Arthur était irréprochable. He bought her a wristwatch, light brown leather, very smart. Il lui acheta une montre-bracelet, en cuir brun clair, très chic. He gave her some chocolates to eat in the tube. Il lui offrit des chocolats à déguster dans le métro. He entertained her with amazing statistics, culled from the weekly paper which he bought on Tuesdays. Il la divertissait avec d'étonnantes statistiques, recueillies dans l'hebdomadaire qu'il achetait le mardi. He was, in short, the perfect lover. En somme, il était l'amoureux idéal. On the second day, the red-faced man came in again. Le deuxième jour, le monsieur au visage rouge revint. Arthur joined in the laughter at his stories. Arthur prit part à ses rires. Everything seemed ideal. Tout semblait parfait. It could not last. Cela ne pouvait pas durer. Gradually things slipped back into the old routine. Peu à peu, les choses retombèrent dans l'ancienne routine. Maud, looking up from her work, would see the frown and the bitten lip. Maud, levant les yeux de son travail, voyait de nouveau le froncement de sourcils et la lèvre mordue. She began again to feel uncomfortable and self-conscious as she worked. Elle recommença à se sentir mal à l'aise et gênée pendant son travail. Sometimes their conversation on the way to the tube was almost formal. Parfois, leur conversation en chemin vers le métro était presque cérémonieuse. It was useless to say anything. C'était inutile de relever le sujet. She had a wholesome horror of being one of those women who nagged, and she felt that to complain again would amount to nagging. Elle avait une sainte horreur d'être de ces femmes qui harcèlent, et elle estimait que se plaindre à nouveau y reviendrait. She tried to put the thing out of her mind, but it insisted on staying there. Elle tenta de chasser cela de son esprit, mais l'idée s'obstinait à y rester. In a way she understood his feelings. D'une certaine manière, elle comprenait ses sentiments. He loved her so much, she supposed, that he hated the idea of her exchanging a single word with another man. Elle supposait qu'il l'aimait tellement qu'il ne supportait pas l'idée qu'elle adresse un mot à un autre homme. This, in the abstract, was gratifying, but in practice it distressed her. C'était agréable en théorie, mais cela la tourmentait en pratique. She wished she were some sort of foreigner, so that nobody could talk to her. Elle aurait souhaité être une sorte d'étrangère pour que personne ne puisse lui parler. But then they would look at her, and that probably would produce much the same results. Mais on la regarderait, et cela produirait sans doute les mêmes effets. It was a hard world for a girl. C'était un monde difficile pour une jeune femme. And then the strange thing happened. Et puis arriva la chose étrange. Arthur reformed. Arthur se reforma. One might almost say that he reformed with a jerk. On pourrait presque dire qu'il s'est amendé d'un seul coup. It was a parallel case to those sudden conversions at Welsh revival meetings. C'était comparable à ces conversions subites lors des réunions de réveil religieux gallois. On Monday evening he had been at his worst. Le lundi soir, il était au plus bas. On the following morning, he was a changed man. Le matin suivant, il était un homme transformé. Not even after the original thunderstorm had he been more docile. Même après le premier orage, il n'avait jamais été aussi docile. Maud could not believe that first. Maud ne put d'abord y croire. The lip, once bitten, was stretched in a smile. La lèvre, autrefois mordue, s'étirait en un sourire. She looked for the frown. Elle cherchait le froncement de sourcils. It was not there.
Il n'y était plus. Next day it was the same, and the day after that. Le lendemain, même chose, et le surlendemain aussi. When a week had gone by, and still the improvement was maintained, Maud felt that she might now look upon it as permanent. Quand une semaine s'écoula sans changement, Maud estima qu'elle pouvait désormais le considérer comme définitif. A great load seemed to have been taken off her mind. Un grand poids semblait s'être envolé de son esprit. She revised her views on the world. Elle révisa son opinion du monde. It was a very good world, quite one of the best, with Arthur beaming upon it like a sun. C'était un monde vraiment excellent, un des meilleurs, avec Arthur qui y rayonnait comme un soleil. A number of eminent poets and essayists, in the course of the last few centuries, have recorded in their several ways their opinion that one can have too much of a good thing. Plusieurs poètes et essayistes de renom, au fil des derniers siècles, ont exprimé à leur manière l'idée qu'on peut abuser des bonnes choses. The truth applies even to such a good thing as absence of jealousy. Cette vérité s'applique même à quelque chose d'aussi positif que l'absence de jalousie. Little by little Maud began to grow uneasy. Peu à peu, Maud commença à s'inquiéter. It began to come home to her that she preferred the old Arthur, of the scowl and the gnawed lip. Elle se mit à prendre conscience qu'elle préférait l'ancien Arthur, celui des sourcils froncés et de la lèvre mordue. Of him she had at least been sure. De lui, au moins, elle était sûre. Whatever discomfort she may have suffered from his spirited imitations of Othello, at any rate they had proved that he loved her. Quel que fût le malaise qu'elle avait pu éprouver devant ses imitations fougueuses d'Othello, elle prouvait au moins qu'il l'aimait. She would have accepted gladly an equal amount of discomfort now in exchange for the same certainty. Elle aurait volontiers accepté un malaise égal à présent en échange de la même certitude. She could not read this new Arthur. Elle ne parvenait pas à décrypter ce nouvel Arthur. His thoughts were a closed book. Ses pensées étaient un livre fermé. Superficially, he was all that she could have wished. En surface, il était tout ce qu'elle pouvait désirer. He still continued to escort her to the tube, to buy her occasional presents, to tap, when conversing, the pleasantly sentimental vein. Il continuait à l'accompagner au métro, à lui offrir parfois des petits cadeaux, à effleurer, en conversant, cette veine agréablement sentimentale. But now these things were not enough. Mais maintenant, tout cela ne suffisait plus. Her heart was troubled. Son cœur était troublé. Her thoughts frightened her. Ses pensées l'effrayaient. The little black imp at the back of her mind kept whispering and whispering, till at last she was forced to listen. Le petit démon noir au fond d'elle-même n'arrêtait pas de murmurer, jusqu'à ce qu'elle soit forcée de l'entendre. He's tired of you. Il en a assez de toi. He doesn't love you anymore. Il ne t'aime plus. He's tired of you. Il en a assez de toi. It is not everybody who, in times of mental stress, can find ready to hand among his or her personal acquaintances an expert counselor, prepared at a moment's notice to listen with sympathy and advise with tact and skill. Tout le monde ne peut pas, en période de détresse morale, trouver dans ses connaissances personnelles un conseiller compétent, prêt à écouter avec bienveillance et à prodiguer des conseils avec tact et expertise. Everyone's world is full of friends, relatives, and others who will give advice on any subject that may be presented to them, but there are crises in life which cannot be left to the amateur. L'entourage de chacun est rempli d'amis, de parents et d'autres personnes prêtes à donner leur avis sur tout sujet qui leur est soumis. Mais il est des crises dans la vie qui ne se confient pas à des amateurs. It is the aim of a certain widely read class of paper to fill this void. C'est l'objectif d'une certaine catégorie de journaux, très lus, de combler ce vide. Of this class Fireside Chat was one of the best-known representatives. De cette catégorie, Fireside Chat était l'un des représentants les plus connus. In exchange for 1 penny, its 500,000 readers received every week a serial story about life in highest circles,
a short story packed with heart interest. Articles on the removal of stains and the best method of coping with the cold mutton, anecdotes of royalty, photographs of peeresses, hints on dress, chats about baby. Brief but pointed dialogues between Blogson and Snogson, poems, great thoughts from the dead and brainy, half hours in the editor's cozy sanctum, a slab of brown paper. And, the journal's leading feature, advice on matters of the heart. En échange d'un penny, ses 500 000 lecteurs recevaient chaque semaine un roman feuilleton sur la vie des grands cercles, une nouvelle riche en émotions, des articles sur l'élimination des tâches et la meilleure façon d'accommoder le mouton froid, des anecdotes royales. Des photographies de femmes de la noblesse, des conseils vestimentaires, des conversations sur le bébé, de brefs, mais percutants dialogues entre Blogson et Snogson, des poèmes. De grandes pensées des disparus et des esprits brillants, des demi-heures dans l'agréable bureau du rédacteur en chef, une feuille de papier brun, et, attraction majeure du journal, des conseils sur les affaires du cœur. The weekly contribution of the advice specialist of Fireside Chat, entitled In the Consulting Room by Dr. Cupid, was made up mainly of answers to correspondence. La rubrique hebdomadaire du spécialiste en conseil de Fireside Chat, intitulée Dans le cabinet de consultation par le docteur Cupidon, se composait principalement de réponses aux correspondants. He affected the bedside manner of the kind, breezy old physician, and probably gave a good deal of comfort. Il adoptait la manière d'un vieux médecin bienveillant et jovial, et il apportait sans doute beaucoup de réconfort. At any rate, he always seemed to have plenty of cases on his hands. En tout cas, il semblait toujours très sollicité. It was to this expert that Maud took her trouble. C'est à cet expert que Maud confia ses peines. She had been a regular reader of the paper for several years, and had indeed consulted the great man once before, when he had replied favorably to her query as to whether it would be right for her to accept caramels from Arthur, then almost a stranger. Elle lisait ce journal régulièrement depuis plusieurs années. Elle avait même déjà consulté le grand homme, quand il avait répondu favorablement à sa question de savoir si elle pouvait accepter des caramels de la part d'Arthur, alors presque un inconnu. It was only natural that she should go to him now, in an even greater dilemma. Il était donc naturel qu'elle s'adresse à lui, dans un dilemme encore plus sérieux. The letter was not easy to write, but she finished it at last, and, after an anxious interval, judgment was delivered as follows. La lettre ne fut pas facile à rédiger, mais elle la termina enfin. Et après un intervalle d'anxiété, le verdict fut donné comme suit. Well, well, well. Bless my soul, what is all this? Eh bien, eh bien, eh bien. Mon Dieu, de quoi s'agit-il donc? M. P. writes me. Monsieur P. m'écrit. I am a young lady, and until recently was very, very happy, except that my fiancé, though truly loving me, was of a very jealous disposition, though I am sure I gave him no cause. Je suis une jeune femme et jusqu'à récemment, j'étais très, très heureuse, sauf que mon fiancé, bien qu'il m'aime réellement, est d'un naturel très jaloux. Alors que je suis sûr de ne pas lui en donner motif. He would scowl when I spoke to any other man, and this used to make me unhappy. Il fronçait les sourcils quand je parlais à un autre homme, et cela me rendait malheureuse. But for some time now he has quite changed, and does not seem to mind at all, and though at first this made me feel happy, to think that he had got over his jealousy. I now feel unhappy, because I am beginning to be afraid that he no longer cares for me. Mais depuis quelque temps, il a complètement changé et ne paraît plus s'en soucier, et si d'abord cela m'a rendue heureuse, pensant qu'il avait surmonté sa jalousie. À présent je suis malheureuse parce que je commence à craindre qu'il ne m'aime plus. Do you think this is so, and what ought I to do? Pensez-vous que ce soit le cas, et que dois-je faire? My dear young lady, I should like to be able to reassure you, but it is kindest sometimes, you know, to be candid, however it may hurt. Ma chère jeune femme, j'aimerais pouvoir vous rassurer, mais il est parfois plus charitable, vous savez, d'être franc, même si cela blesse. It has been my experience that,
when jealousy flies out of the window, indifference comes in at the door. Mon expérience m'a montré que lorsque la jalousie sort par la fenêtre, l'indifférence entre par la porte. In the old days, a knight would joust for the love of a lady, risking physical injury rather than permit others to rival him in her affections. Autrefois, un chevalier ferraillait pour l'amour d'une dame, risquant de se blesser plutôt que de permettre à un autre de lui ravir son affection. I think, MP, that you should endeavor to discover the true state of your fiancé's feelings. Je pense, Monsieur P., que vous devriez chercher à découvrir l'état réel des sentiments de votre fiancé. I do not, of course, advocate anything in the shape of unwomanly behavior, of which I am sure, my dear young lady, you are incapable. But I think that you should certainly try to pique your fiancé, to test him. Je ne prône pas, bien entendu, un comportement indigne d'une femme, dont je suis certain, ma chère jeune femme, que vous êtes incapable. Mais je pense que vous devriez certainement essayer de piquer votre fiancé, de le mettre à l'épreuve. At your next ball, for instance, refuse him a certain number of dances, on the plea that your program is full. Lors de votre prochain bal, par exemple, refusez-lui un certain nombre de danses, sous prétexte que votre programme est complet. At garden parties, at homes, and so on, exhibit pleasure in the society and conversation of other gentlemen, and mark his demeanor as you do so. Lors de garden parties, de réceptions, etc., montrez du plaisir à la compagnie et à la conversation d'autres messieurs, et observez sa réaction. These little tests should serve either to relieve your apprehensions, provided they are groundless, or to show you the truth. Ces petits tests devraient soit dissiper vos craintes, si elles sont infondées, soit vous révéler la vérité. And after all, if it is the truth, it must be faced, must it not, MP? Et après tout, si c'est la vérité, il faut l'affronter, n'est-ce pas, Monsieur P? Before the end of the day, Maud knew the whole passage by heart. Avant la fin de la journée, Maud connaissait tout ce passage par cœur. The more her mind dwelt on it, the more clearly did it seem to express what she had felt but could not put into words. Plus elle y songeait, plus cela semblait exprimer clairement ce qu'elle ressentait sans pouvoir le formuler. The point about jousting struck her as particularly well taken. Le passage sur le ferraillage lui parut particulièrement bien ciblé. She had looked up joust in the dictionary, and it seemed to her that in these few words was contained the kernel of her trouble. Elle avait cherché jouster dans le dictionnaire, et il lui semblait que ces quelques mots contenaient la clé de son problème. In the old days, if any man had attempted to rival him in her affections, outside business hours, Arthur would undoubtedly have jousted, and jousted with the vigor of one who means to make his presence felt. Autrefois, si un homme avait tenté de lui faire concurrence dans ses affections, hors heure de travail, Arthur aurait sans doute ferraillé, et ferraillé avec toute la vigueur de celui qui veut affirmer sa présence. Now, in similar circumstances, he would probably step aside politely, as who should say, "After you, my dear Alphonse." À présent, dans des circonstances similaires, il s'effacerait probablement avec politesse, comme pour dire, "Je vous en prie, mon cher Alphonse." There was no time to lose. Il n'y avait pas de temps à perdre. An hour after her first perusal of Dr. Cupid's advice, Maud had begun to act upon it. Une heure après avoir lu pour la première fois les conseils du docteur Cupidon, Maud avait commencé à les mettre en pratique. By the time the first lull in the morning's work had come, and there was a chance for private conversation, she had invented an imaginary young man, a shadowy Lothario, who, being introduced into her home on the previous Sunday by her brother Horace, had carried on in a way you wouldn't believe, paying all manner of compliments. Le temps que vienne la première accalmie de la matinée, offrant l'occasion de parler en privé, elle avait inventé un jeune homme imaginaire, un Lothario éthéré, que son frère Horace aurait présenté à la maison le dimanche précédent et qui, selon ses dires, l'aurait couverte de toutes sortes de compliments incroyables. He said I had such white hands, said Maud. Il a dit que j'avais des mains si blanches, dit Maud. Arthur nodded, stropping a razor the while.
Arthur acquiesça en continuant d'affûter un rasoir. He appeared to be bearing the revelations with complete fortitude. Il paraissait supporter ces révélations avec une parfaite sérénité. Yet, only a few weeks before, a customer's comment on this same whiteness had stirred him to his depths. Et pourtant, quelques semaines plus tôt, une remarque de client sur cette même blancheur l'avait tourmenté jusqu'au tréfonds. And this morning, what do you think? Et ce matin, devine un peu? Why, he meets me as bold as you please, and gives me a cake of toilet soap. Voilà qu'il me croise, aussi hardi que tu peux l'imaginer, et il me donne un savon de toilette. Like his impudence. Quel toupet! She paused, hopefully. Elle s'interrompit, pleine d'espoir. Always useful soap, said Arthur, politely sententious. Toujours utile, le savon, dit Arthur, d'un ton aimablement sentencieux. Lovely it was, went on Maud, dully conscious of failure, but stippling in like an artist the little touches which give atmosphere and verisimilitude to a story. C'était ravissant, poursuivit Maud, vaguement consciente de son échec, tout en ajoutant, tel un artiste, ces petits détails qui donnent atmosphère et vraisemblance à une histoire. All scented. Tout parfumé. Horace will tease me about it, I can tell you. Horace va me taquiner avec ça, je te le dis. She paused. Elle fit une pause. Surely he must. Why, a sea anemone would be torn with jealousy at such a tale. Il devait bien, voyons, une anémone de mer en serait déchirée de jalousie, rien qu'en entendant ça. Arthur did not even wince. Arthur ne sia même pas. He was charming about it. Il en fut charmant. Thought it very kind of the young fellow. Il trouva cela très gentil de la part du jeune homme. Didn't blame him for being struck by the whiteness of her hands. Il ne lui en voulait pas d'avoir été frappé par la blancheur de ses mains. Touched on the history of soap, which he happened to have been reading up in the encyclopedia at the Free Library. Il évoqua l'histoire du savon, qu'il avait lu par hasard dans une encyclopédie à la bibliothèque municipale. And behaved altogether in such a thoroughly gentlemanly fashion that Maud stayed awake half the night crying. Et il se conduisit de manière si parfaitement courtoise que Maud resta éveillée la moitié de la nuit à pleurer. If Maud had waited another 24 hours, there would have been no need for her to have taxed her powers of invention. For on the following day there entered the shop and her life a young man who was not imaginary, a Lothario of flesh and blood. Si Maud avait attendu 24 heures de plus, elle n'aurait pas eu besoin de recourir à son imagination, car le lendemain entra dans la boutique, et dans sa vie, un jeune homme bien réel. Un Lothario de chair et d'os. He made his entry with that air of having bought most of the neighboring property, which belongs exclusively to minor actors, men of weight on the stock exchange, and American professional pugilists. Il fit son entrée avec cet air de posséder la quasi-totalité des biens alentours, attitude qu'on ne trouve que chez les seconds rôles du théâtre, certains piliers de la bourse, et les boxeurs professionnels américains. Mr. Skipper Chute belonged to the last named of the three classes. M. Skipper Chute appartenait à cette dernière catégorie. He had arrived in England 2 months previously for the purpose of holding a conference at 8 with one Joseph Edwards, to settle a question of superiority at that weight which had been vexing the sporting public of 2 countries for over a year. Il était arrivé en Angleterre 2 mois plus tôt afin de tenir une confrontation à 8 stone 4 avec un certain Joseph Edward. Pour trancher une question de suprématie dans cette catégorie de poids qui préoccupait depuis plus d'1 an le public sportif de 2 pays. Having successfully out-argued Mr. Edwards, mainly by means of strenuous work in the clinches, he was now on the eve of starting on a lucrative music hall tour with his celebrated inaudible monologue. Ayant su convaincre M. Edward, surtout grâce à un travail acharné dans les corps accents grave-corps, il s'apprêtait désormais à entamer une tournée fructueuse dans les music-halls. Avec son célèbre monologue inaudible. As a result of these things he was feeling very, very pleased with the world in general,
and with Mr. Skipper Chute in particular. En conséquence, il était particulièrement satisfait du monde en général et de Monsieur Skipper Chute en particulier. And when Mr. Chute was pleased with himself, his manner was apt to be of the breeziest. Et quand Monsieur Chute était content de lui, son attitude avait tendance à être des plus désinvoltes. He breezed into the shop, took a seat, and having cast an experienced eye at Maud and found her pleasing, extended both hands and observed, "Go the limit, kid." Il entra d'un pas léger dans la boutique, s'assit, et après avoir jeté un coup d'œil connaisseur à Maud, constatant qu'elle lui plaisait, tendit les deux mains et déclara « Vas-y à fond, gamine ». At any other time Maud might have resented being addressed as kid by a customer, but now she welcomed it. En temps normal, Maud aurait pu mal prendre le fait qu'un client l'appelle gamine, mais à présent, elle s'en réjouissait. With the exception of a slight thickening of the lobe of one ear, Mr. Chute bore no outward signs of his profession. À l'exception d'un léger renflement du lobe d'une oreille, Monsieur Chute ne portait aucune marque extérieure de son métier. And being, to use his own phrase, a swell dresser, he was really a most presentable young man. Et puisqu'il était, pour reprendre son expression, un sapeur chic, il était vraiment un jeune homme très présentable. Just, in fact, what Maud needed. Précisément ce dont Maud avait besoin. She saw in him her last hope. Elle voyait en lui son ultime espoir. If any faint spark of his ancient fire still lingered in Arthur, it was through Mr. Chute that it must be fanned. Si une lueur de l'ancien feu d'Arthur subsistait encore, c'est Monsieur Chute qui pourrait l'attiser. She smiled upon Mr. Chute. Elle sourit à Monsieur Chute. She worked on his robust fingers as if it were an artistic treat to be permitted to handle them. Elle s'occupa de ses doigts robustes, comme si c'était un plaisir artistique de pouvoir les manipuler. So carefully did she toil that she was still busy when Arthur, taking off his apron and putting on his hat, went out for his 20 minutes lunch, leaving them alone together. Elle y mit tant de soin qu'elle était encore occupée quand Arthur, retirant son tablier et enfilant son chapeau, sortit pour sa pause déjeuner de 20 minutes, les laissant seuls. The door had scarcely shut when Mr. Chute bent forward. À peine la porte fut-elle refermée que Monsieur Chute se pencha en avant. Say. Dis donc. He sank his voice to a winning whisper. Il baissa la voix pour murmurer de façon séduisante. You look good to ma, he said gallantly. Tu me plais, dit-il, galamment. The idea, said Maud, tossing her head. Quelle idée, fit Maud en rejetant la tête. On the level, Mr. Chute assured her. Sans blague, l'assura Monsieur Chute. Maud laid down her orange sticks. Maud posa ses bâtonnets d'oranger. Don't be silly, she said. Ne sois pas bête, dit-elle. There, I've finished. Voilà, j'ai terminé. I've not, said Mr. Chute. Pas moi, répliqua Monsieur Chute. Not by a mile. Loin de là. Say. Dis. Well. Eh bien? What do you do with your evenings? Que fais-tu de tes soirées? I go home. Je rentre chez moi. Sure, but when you don't. Bien sûr, mais quand tu ne rentres pas? It's a poor heart that never rejoices. Il n'y a pas de cœur qui ne veuille jamais se réjouir. Don't you ever whoop it up? Est-ce que tu ne t'amuses jamais un peu? Whoop it up. To muser. The mad whirl, explained Mr. Chute. Le tourbillon fou, expliqua Monsieur Chute. Ice cream soda and buckwheat cakes, and a happy evening at lovely Luna Park. Soda glacé, galette de sarrasin, et une soirée amusante au charmant Luna Park. I don't know where Luna Park is. Je ne sais pas où se trouve Luna Park. What did they teach you at school? Qu'est-ce qu'on t'a appris à l'école? It's out in that direction, said Mr. Chute, pointing over his shoulder.
C'est par là-bas, dit Monsieur Chute, en pointant derrière lui. You go straight on about 3,000 miles till you hit little old New York, then you turn to the right. Tu vas tout droit sur environ 3000 milles jusqu'à la bonne vieille New York. Ensuite tu tournes à droite. Say, don't you ever get a little treat? Dis, tu ne prends jamais un petit plaisir? Why not come along to the White City some old evening? Pourquoi ne pas venir à White City un de ces soirs? This evening. Ce soir? Mr. Welsh is taking me to the White City tonight. Monsieur Welsh m'y emmène ce soir. And who is Mr. Welsh? Et qui est Monsieur Welsh? The gentleman who has just gone out. Le monsieur qui vient de sortir. Is that so? C'est vrai? Well, he doesn't look a live one, but maybe it's just because he's had bad news today. Bon, il n'a pas l'air très vif, mais c'est peut-être qu'il a reçu de mauvaises nouvelles aujourd'hui. You never can tell. On ne sait jamais. He rose. Il se leva. Farewell, Evelina, fairest of your sex. Adieu, Evelina, la plus charmante de ton sexe. We shall meet again, so keep a stout heart. Nous nous reverrons, alors garde courage. And, taking up his cane, straw hat and yellow gloves, Mr. Chute departed, leaving Maud to her thoughts. Puis, empoignant sa canne, son canotier et ses gants jaunes, Monsieur Chute partit, laissant Maud à ses réflexions. She was disappointed. Elle était déçue. She had expected better results. Elle s'était attendue à de meilleurs effets. Mr. Chute had lowered with ease the record for gay badinage, hitherto held by the red-faced customer, yet to all appearances there had been no change in Arthur's manner. Monsieur Chute avait sans peine battu le record de badinage joyeux, jusque-là détenu par le client au visage rouge. Et cependant, à première vue, rien n'avait changé chez Arthur. But perhaps he had scowled, or bitten his lip, and she had not noticed it. Mais peut-être avait-il froncé les sourcils, ou mordu sa lèvre, et elle ne s'en était pas aperçue. Apparently he had struck Mr. Chute, an unbiased spectator, as gloomy. De toute évidence, il avait paru sombre à Monsieur Chute, un observateur impartial. Perhaps at some moment when her eyes had been on her work, she hoped for the best. Peut-être à un moment où ses yeux étaient fixés sur son travail, elle s'efforça d'espérer le mieux. Whatever his feelings may have been during the afternoon, Arthur was undeniably cheerful that evening. Quelles que fussent ses pensées durant l'après-midi, Arthur était indéniablement joyeux ce soir-là. He was in excellent spirits. Il était de très bonne humeur. His light-hearted abandon on the wiggle-woggle had been noted and commented upon by several lookers-on. Son abandon insouciant sur le wiggle-woggle avait été remarqué et commenté par plusieurs spectateurs. Confronted with the hairy Ainus, he had touched a high level of facetiousness. Face au hairy nu, il avait atteint un niveau élevé de facétie. And now, as he sat with her listening to the band, he was crooning joyously to himself an accompaniment to the music, without, it would appear, a care in the world. Et à présent, assis avec elle à écouter l'orchestre, il fredonnait joyeusement pour lui-même au rythme de la musique, apparemment sans aucun souci au monde. Maud was hurt and anxious. Maud était blessée et anxieuse. In a mere acquaintance this blithe attitude would have been welcome. Chez une simple connaissance, cette bonne humeur aurait été la bienvenue. It would have helped her to enjoy her evening. Cela l'aurait aidé à passer une bonne soirée. But from Arthur at that particular moment, she looked for something else. Mais venant d'Arthur à ce moment précis, elle attendait autre chose. Why was he cheerful? Pourquoi était-il si joyeux? Only a few hours ago she had been, yes, flirting with another man before his very eyes. Il y a à peine quelques heures, elle avait, oui, flirté avec un autre sous ses yeux. What right had he to be cheerful? De quel droit était-il si joyeux? He ought to be heated, full of passionate demands for an explanation, a flushed.
throaty thing to be coaxed back into a good temper and then forgiven, all this at great length, for having been in a bad one. Il aurait dû bouillonner, exiger avec passion des explications, être ce garçon rougissant, la gorge serrée, qu'on rassure et qu'on pardonne, tout cela en détail, pour avoir été en colère. Yes, she told herself, she had wanted certainty one way or the other, and here it was. Oui, se disait-elle, elle avait voulu être fixée d'une manière ou d'une autre, et la voilà. Now she knew. Maintenant elle savait. He no longer cared for her. Il ne l'aimait plus. She trembled. Elle trembla. Cold, said Arthur. Tu es Freud, did Arthur. Let's walk. Allons marcher. Evening's beginning to draw in now. Les soirées commencent à raccourcir. Lum de diddley-ah. La la ti I la la. That's what I call a good tune. Voilà ce que j'appelle un bon air. Give me something lively and bright. Donnez-moi quelque chose de vif et gai. Dumpty umpty idley-ah. Dam didam ti I la. Dum tum. Dum tum. Funny thing, said Maud deliberately. C'est curieux, dit Maud avec intention. What's a funny thing? Qu'est-ce qui est curieux? The gentleman in the brown suit whose hands I did this afternoon. Le monsieur en costume marron à qui j'ai fait la manucure cet après-midi. He was, agreed Arthur brightly. C'est vrai, approuva Arthur, enjoué. A very funny thing. Un drôle de phénomène. Maud frowned. Maud fronça les sourcils. Wit at the expense of Harry Inus was one thing, at her own another. Faire de l'esprit aux dépens des Harry Inus était une chose, aux dépens de Maud, une autre. I was about to say, she went on precisely, that it was a funny thing, a coincidence, seeing that I was already engaged, that the gentleman in the brown suit whose hands I did this afternoon should have asked me to come here, to the White City with him tonight. Je voulais dire, poursuivit-elle avec précision, que c'était amusant, un hasard, étant donné que j'étais déjà fiancée, que ce monsieur en costume marron, à qui j'ai fait la manucure cet après-midi, m'ait demandé de venir ici, à White City, avec lui ce soir. For a moment they walked on in silence. À un instant, ils continuèrent à marcher en silence. To Maud it seemed a hopeful silence. Pour Maud, ce silence semblait prometteur. Surely it must be the prelude to an outburst. Sûrement c'était le prélude à un éclat. Oh, he said and stopped. Oh, fit-il en s'arrêtant. Maud's heart gave a leap. Le cœur de Maud fit un bond. Surely that was the old tone? Était-ce le ton d'autrefois? A couple of paces and he spoke again. Ils firent encore quelques pas, et il reparla. I didn't hear him ask you. Je ne l'ai pas entendu te le proposer. His voice was disappointingly level. Sa voix était décevante d'égalité. He asked me after you had gone out to lunch. Il me l'a demandé après ton départ pour déjeuner. It's a nuisance, said Arthur cheerily, when things clash like that. C'est ennuyeux, dit Arthur, d'un ton enjoué, quand ça coïncide ainsi. But perhaps he'll ask you again. Mais peut-être te le redemandera-t-il. Nothing to prevent you coming here twice. Rien ne t'empêche de venir ici 2 fois. Well repays a second visit, I always say. Ça mérite toujours une seconde visite, je trouve. I think. Je pense. You shouldn't, said a voice behind him. Tu ne devrais pas, lança une voix derrière lui. It hurts the head. Ça fait mal à la tête. Well, kid, being shown a good time. Alors, gamine, on te fait passer un bon moment? The possibility of meeting Mr. Chute had not occurred to Maud. La possibilité de rencontrer Monsieur Chute n'avait pas effleuré Maud. She had assumed that, being aware that she would be there with another, he would have stayed away.
Elle avait supposé qu'en sachant qu'elle y serait avec un autre, il se serait abstenu de venir. It may, however, be remarked that she did not know Mr. Chute. Cependant, on peut noter qu'elle ne connaissait pas Monsieur Chute. He was not one of your sensitive plants. Ce n'était pas une plante sensible. He smiled pleasantly upon her, looking very dapper in evening dress and a silk hat that, though a size too small for him, shone like a mirror. Il lui adressa un sourire aimable, très élégant dans son habit de soirée et un chapeau de forme, trop petit d'une taille, mais brillant comme un miroir. Maud hardly knew whether she was glad or sorry to see him. Maud ne savait pas trop si elle était contente ou non de le voir. It did not seem to matter much now either way. Cela ne semblait plus guère important à présent. Nothing seemed to matter much, in fact. Rien ne semblait vraiment compter, en réalité. Arthur's cheery acceptance of the news that she received invitations from others had been like a blow, leaving her numb and listless. La façon enjouée dont Arthur avait accueilli l'annonce qu'elle recevait des invitations d'autres hommes avait été un choc, la laissant engourdie et apathique. She made the introductions. Elle fit les présentations. The two men eyed each other. Les deux hommes se jaugèrent du regard. Pleased to meet you, said Mr. Chute. Enchanté de faire ta connaissance, dit Monsieur Chute. Weather keeps up, said Arthur. Le temps se maintient, fit Arthur. And from that point onward Mr. Chute took command. Et à partir de là, Monsieur Chute prit les choses en main. It is to be assumed that this was not the first time that Mr. Chute had made one of a trio in these circumstances, for the swift dexterity with which he lost Arthur was certainly not that of a novice. On peut supposer que ce n'était pas la première fois que Monsieur Chute se trouvait troisième dans ces circonstances. Car l'habileté rapide avec laquelle il sema Arthur n'était assurément pas celle d'un débutant. So smoothly was it done that it was not until she emerged from the witching waves, guided by the pugilist's slim but formidable right arm, that Maud realized that Arthur had gone. Il le fit si naturellement que Maud ne se rendit compte de la disparition d'Arthur qu'en sortant des witching waves, guidé par le bras droit mince mais redoutable du boxeur. She gave a little cry of dismay. Elle poussa un petit cri de consternation. Secretly, she was beginning to be somewhat afraid of Mr. Chute. En secret, elle commençait à éprouver une certaine crainte envers Monsieur Chute. He was showing signs of being about to step out of the role she had assigned to him and attempt something on a larger scale. Il montrait des signes de vouloir dépasser le rôle qu'elle lui avait attribué et tenter quelque chose de plus ambitieux. His manner had that extra touch of warmth which makes all the difference. Son attitude avait cette touche supplémentaire de ferveur qui change tout. Oh. Oh. He's gone, she cried. Il est parti. Exclamatl. Sure, said Mr. Chute. Bien sûr, répondit Monsieur Chute. He's got a hurry call from the Uji village. Il a été appelé d'urgence au village Uji. The chief's cousin wants a haircut. Le cousin du chef a besoin d'une coupe de cheveux. We must find him. Nous devons le retrouver. We must. Il le faut. Mr. Chute regarded her with some displeasure. Monsieur Chute la regarda, un peu mécontent. Seems to be ace high with you, that dub, he said. On dirait que ce balourd est sacré pour toi, dit-il. I don't understand you. Je ne te comprends pas. My observation was, explained Mr. Chute coldly, that, judging from appearances, that dough-faced lemon was Willie Boy, the first and only love. Je faisais remarquer, expliqua froidement Monsieur Chute, qu'à en juger par les apparences, ce type à la mine pâteuse était ton Willy chéri, le premier et unique amour. Maud turned on him with flaming cheeks. Maud se tourna vers lui, les joues en feu. Mr. Welsh is nothing to me. Nothing. Nothing, she cried. Monsieur Welsh ne représente rien pour moi. Rien, rien, cria-t-elle.
She walked quickly on. Elle s'élança rapidement. Then, if there's a vacancy, star eyes, said the pugilist at her side, holding on a hat which showed a tendency to wobble. Count me in. Alors, s'il y a un poste à pourvoir, beaux yeux, dit le boxeur à côté d'elle, en maintenant son chapeau qui menaçait de glisser. Compte sur moi. Directly I saw you, see here, what's the idea of this road work? Dès que je t'ai vu, dis donc, c'est quoi cette marche forcée? We aren't racing. On ne fait pas la course. Maud slowed down. Maud ralented. That's better. Cava. As I was saying, directly I saw you, I said to myself, that's the one you need. Comme je le disais, dès que je t'ai vu, je me suis dit, voilà celle qu'il te faut. The original candy kid. La vraie gosse à croquer. The la. His hat lurched drunkenly as he answered the girl's increase of speed. Son chapeau vacilla comme ivre lorsqu'il s'adapta au pas accéléré de la jeune femme. He cursed it in a brief aside. Il jura contre lui à mi-voix. That's what I said. C'est ce que j'ai dit. The original candy kid. So. La vraie gosse à croquer. Alors. He shot out a restraining hand. Il avança une main pour la retenir. Arthur, cried Maud. Arthur, s'écria Maud. Arthur. Arthur. It's not my name, breathed Mr. Chute, tenderly. C'est pas mon nom, souffla tendrement Monsieur Chute. Call me Clarence. Appelle-moi Clarence. Considered as an embrace, it was imperfect. En tant qu'étreinte, ce fut imparfait. At these moments a silk hat a size too small handicaps a man. Dans ces instants-là, un haut de forme trop petit handicape un homme. The necessity of having to be careful about the nap prevented Mr. Chute from doing himself complete justice. Le besoin de prendre garde au lustre du chapeau empêcha Monsieur Chute de se donner pleinement. But he did enough to induce Arthur Welsh, who, having sighted the missing ones from afar, had been approaching them at a walking pace, to substitute a run for the walk, and arrived just as Maud wrenched herself free. Mais il en fit assez pour inciter Arthur Welsh, qui ayant repéré les disparus de loin et s'approchant d'un pas normal, a accéléré jusqu'à la course et arrivé juste quand Maud se dégageait. Mr. Chute took off his hat, smoothed it, replaced it with extreme care, and turned his attention to the newcomer. Monsieur Chute ôta son chapeau, le lissa, le reposa avec un soin extrême, puis tourna son attention vers le nouveau venu. Arthur, said Maud. Arthur, fit Maud. Her heart gave a great leap. Son cœur fit un grand bond. There was no mistaking the meaning in the eye that met hers. Elle ne pouvait se méprendre sur la signification du regard qui rencontra le sien. He cared. He cared. Il tenait à elle. Il tenait à elle. Arthur. Arthur. He took no notice. Il n'y prêta pas attention. His face was pale and working. Son visage était pâle et tendu. He strode up to Mr. Chute. Il s'avança vers Monsieur Chute à grands pas. Well, he said between his teeth. Eh bien, dit-il entre ses dents. An 8'4" champion of the world has many unusual experiences in his life, but he rarely encounters men who say well to him between their teeth. Un champion du monde de 8 stone 4 a vécu bien des situations insolites, mais il rencontre rarement des hommes qui lui lancent, eh bien, entre leurs dents. Mr. Chute eyed this freak with profound wonder. Monsieur Chute examina ce phénomène avec un étonnement profond. I'll teach you to kiss young ladies. Je vais vous apprendre à embrasser les jeunes femmes. Mr. Chute removed his hat again, and gave it another brush. Monsieur Chute ôta de nouveau son chapeau et lui donna un autre coup de brosse. This gave him the necessary time for reflection.
Cela lui laissa le temps de réfléchir. I don't need it, he said. Je n'en ai pas besoin, dit-il. I've graduated. Je suis déjà diplômé. Put them up, hissed Arthur. Mets-les en garde, siffla Arthur. Almost a shocked look spread itself over the pugilist's face. Un air presque choqué se peignit sur le visage du boxeur. So might Raphael have looked if requested to draw a pavement picture. Raphaël aurait eu la même expression si on lui avait demandé de dessiner une fresque à la craie sur le trottoir. You aren't speaking to me? He said, incredulously. C'est à moi que tu parles? Fit-il, incrédule. Put them up. Mets-les en garde. Maud, trembling from head to foot, was conscious of one overwhelming emotion. Maud, tremblante de la tête aux pieds, n'était plus consciente que d'une émotion dévorante. She was terrified, yes. Elle était terrifiée, oui. But stronger than the terror was the great wave of elation which swept over her. Mais plus fort que la terreur était la grande exaltation qui la submergea. All her doubts had vanished. Tous ses doutes s'étaient évanouis. At last, after weary weeks of uncertainty, Arthur was about to give the supreme proof. Enfin, après de longues semaines d'incertitude, Arthur allait donner la preuve suprême. He was going to joust for her. Il allait ferrailler pour elle. A couple of passers-by had paused, interested, to watch developments. Deux passants s'étaient arrêtés, intrigués, pour observer la suite. You could never tell, of course. On ne pouvait jamais savoir, bien sûr. Many an apparently promising row never got any farther than words. Bien des disputes qui semblaient prometteuses n'allaient jamais plus loin que les mots. But, glancing at Arthur's face, they certainly felt justified in pausing. Mais, en regardant le visage d'Arthur, ils se sentirent certainement justifiés de s'arrêter. Mr. Chute spoke. Chute parlait. If it wasn't, he said carefully, that I don't want trouble with the Society for the Prevention of Cruelty to Animals, I'd. Si ce n'était pas, dit-il avec soin, que je ne veux pas d'ennui avec la Société protectrice des animaux, je. He broke off, for, to the accompaniment of a shout of approval from the two spectators, Arthur had swung his right fist, and it had taken him smartly on the side of the head. Il s'arrêta car, sous l'acclamation des deux spectateurs, Arthur venait de balancer son poing droit, qu'il avait heurté sèchement sur le côté de la tête. Compared with the blows Mr. Chute was wont to receive in the exercise of his profession, Arthur's was a gentle tap. Comparé au coup que M. Chute avait l'habitude de recevoir dans l'exercice de sa profession, celui d'Arthur n'était qu'une petite tape. But there was one circumstance which gave it a deadliness all its own. Mais il y avait un détail qui lui conférait une efficacité redoutable. Achilles had his heel. Achille avait son talon. Mr. Chute's vulnerable point was at the other extremity. Le point vulnérable de M. Chute se situait à l'autre extrémité. Instead of countering, he uttered a cry of agony, and clutched wildly with both hands at his hat. Au lieu de riposter, il poussa un cri de douleur et agrippa désespérément son chapeau des deux mains. He was too late. Trop tard. It fell to the ground and bounded away, with its proprietor in passionate chase. Il tomba par terre et rebondit au loin, poursuivi avec passion par son propriétaire. Arthur snorted and gently chafed his knuckles. Arthur renifla avec mépris et frotta doucement ses jointures. There was a calm about Mr. Chute's demeanor as, having given his treasure a final polish and laid it carefully down, he began to advance on his adversary, which was more than ominous. Il y avait dans l'attitude de M. Chute, après qu'il eut donné un dernier coup de lustre à son trésor et l'eut posé soigneusement. Une sérénité plus que menaçante tendit qu'il avançait vers son adversaire. His lips were a thin line of steel. Ses lèvres n'étaient plus qu'un trait d'acier.
The muscles stood out over his jawbones. Les muscles saillaient sur ses mâchoires. Crouching in his professional manner, he moved forward softly, like a cat. Se plaçant dans sa posture professionnelle, il avança silencieusement, tel un chat. And it was at this precise moment, just as the two spectators, reinforced now by 11 other men of sporting tastes, were congratulating themselves on their acumen in having stopped to watch, that Police Constable Robert Bryce, intruding 14 stones of bone and muscle between the combatants, addressed to Mr. Chute these memorable words. "Ullo, ullo." Ouiron, ouiron, ouiro. Et c'est à ce moment précis, alors que les deux spectateurs, désormais rejoints par 11 autres hommes amateurs de sport, se félicitaient de leur flair en restant pour voir la suite, que l'agent de police Robert Bryce, interposant ses 14 stones d'os et de muscles entre les combattants, s'adressa à Monsieur Chute en ces mots mémorables. Hola, hola. Hola, hola, hola. Mr. Chute appealed to his sense of justice. Monsieur Chute fit appel à son sens de la justice. The mutt knocked me hat off. Ce type a fait valser mon chapeau. And I'd do it again, said Arthur truculently. Et je le referai, dit Arthur, avec agressivité. Not while I'm here, you wouldn't, young fellow, said Mr. Bryce with decision. Pas tant que je serai là, mon gaillard, répondit Monsieur Bryce, catégorique. I'm surprised at you, he went on, pained. Je suis surpris par toi, continua-t-il, peiné. And you look a respectable young chap too. Tu as pourtant l'air d'un jeune homme respectable. You pop off. Allez, file. A shrill voice from the crowd at this point offered the constable all cinematograph rights if he would allow the contest to proceed. Une voix perçante dans la foule proposa alors à l'agent tous les droits cinématographiques s'il laissait le combat se poursuivre. And you pop off too, all of you, continued Mr. Bryce. Et vous, oust, circulez tous, poursuivit Monsieur Bryce. Blessed if I know what kids are coming to nowadays. Sacré nom, je ne sais pas ce que les jeunes deviennent de nos jours. And as for you, he said, addressing Mr. Chute, all you've got to do is to keep that face of yours closed. Et quant à toi, dit-il en s'adressant à Monsieur Chute, tu n'as qu'à boucler ce visage. That's what you've got to do. C'est tout ce que tu as à faire. I've got my eye on you, mind, and if I catch you follerin' of him, he jerked his thumb over his shoulder at Arthur's departing figure, I'll pinch you. Je te surveille, et si je te vois le suivre, il fit un signe du pouce derrière lui, en direction d'Arthur qui s'éloignait, je t'embarque. Sure as you're alive. Aussi sûr que tu vis. He paused. Il fit une pause. I'd have done it already, he added pensively, if it wasn't me birthday. Je l'aurais déjà fait, ajouta-t-il pensivement, si ce n'était pas mon anniversaire. Arthur Welsh turned sharply. Arthur Welsh se retourna brusquement. For some time he had been dimly aware that somebody was calling his name. Depuis un certain temps, il avait vaguement conscience que quelqu'un l'appelait. Oh, Arthur. Oh, Arthur. She was breathing quickly. Elle haletait. He could see the tears in her eyes. Il voyait les larmes dans ses yeux. I've been running. Jai Koru. You walked so fast. Tu marchais si vite. He stared down at her gloomily. Il la regarda sombrement. Go away, he said. Va-t'en, dit-il. I've done with you. J'en ai fini avec toi. She clutched at his coat. Elle s'agrippa à son manteau. Arthur, listen, listen. Arthur, écoute, écoute. It's all a mistake. C'est une erreur. I thought you didn't care for me anymore, and I was miserable, and I wrote to the paper and asked what should I do, and they said I ought to test you and try and make you jealous, and that would relieve my apprehensions.
Je croyais que tu ne m'aimais plus, et j'étais malheureuse, et j'ai écrit au journal pour demander quoi faire. Et ils m'ont dit que je devais te mettre à l'épreuve et essayer de te rendre jaloux, et que cela dissiperait mes craintes. And I hated it, but I did it, and you didn't seem to care till now. Et j'ai détesté ça, mais je l'ai fait, et tu n'as pas eu l'air de t'en soucier jusqu'à maintenant. And you know that there's nobody but you. Et tu sais qu'il n'y a que toi. You, the paper? Toi, le journal? What? He stammered. Quoi? Balbutia-til. Yes, yes, yes. Oui. I wrote to Fireside Chat, and Dr. Cupid said that when jealousy flew out of the window, indifference came in at the door, and that I must exhibit pleasure in the society of other gentlemen and mark your demeanor. J'ai écrit à Fireside Chat, et le docteur Cupidon a dit que lorsque la jalousie sortait par la fenêtre, l'indifférence entrait par la porte, et que je devais montrer du plaisir à la compagnie d'autres messieurs et observer ta réaction. So I-O. Alors J-A-I-O. Arthur, luckier than Mr. Chute, was not hampered by a too small silk hat. Arthur, plus chanceux que Monsieur Chute, n'était pas gêné par un haut de forme trop petit. It was a few moments later, as they moved slowly towards the flip-flap, which had seemed to both of them a fitting climax for the evening's emotions, that Arthur, fumbling in his waistcoat pocket, produced a small slip of paper. Quelques instants plus tard, alors qu'ils avançaient lentement vers le flip-flap, qui leur semblait à tous deux un point d'orgue approprié aux émotions de la soirée, Arthur, farfouillant dans la poche de son gilet, en sortit un petit bout de papier. What's that? Maud asked. Qu'est-ce que c'est? Demanda Maud. Read it, said Arthur. Lis-le, dit Arthur. It's from Home Moments, in answer to a letter I sent them. C'est tiré de Home Moment, en réponse à une lettre que je leur ai envoyée. And, he added with heat, I'd like to have 5 minutes alone with the chap who wrote it. Et, ajouta-t-il avec ferveur, j'aimerais bien passer 5 minutes en tête-à-tête avec le type qui a écrit ça. And under the electric light Maud read. Et sous la lumière électrique, Maud lut. Answers to correspondence. Réponse au correspondant. By the heart specialist. Par le spécialiste du cœur. Arthur W., jealousy, Arthur W., is not only the most wicked, but the most foolish of passions. Arthur W. La jalousie, Arthur W. n'est pas seulement la plus mauvaise, mais aussi la plus stupide des passions. Shakespeare says. Shakespeare did. It is the green-eyed monster, which doth mock. The meat it feeds on. C'est le monstre aux yeux verts, qui se rit. De la chair dont il se nourrit. You admit that you have frequently caused great distress to the young lady of your affections by your exhibition of this weakness. Vous admettez que vous avez souvent causé un grand tourment à la jeune femme que vous aimez en affichant cette faiblesse. Exactly. Exactement. There is nothing a girl dislikes or despises more than jealousy. Il n'y a rien qu'une fille déteste ou méprise davantage que la jalousie. Be a man, Arthur W. Soyez un homme, Arthur W. Fight against it. Combattez-la. You may find it hard at first, but persevere. Ce sera peut-être difficile au début, mais persévérez. Keep a smiling face. Gardez le sourire. If she seems to enjoy talking to other men, show no resentment. Si elle semble apprécier de parler à d'autres hommes, ne laissez paraître aucun ressentiment. Be merry and bright. Soyez gai et enjoué. Believe me, it is the only way. Croyez-moi, c'est la seule solution. The end. Thank you for listening, and please subscribe for more bilingual stories. Check our playlist section to find optimal listening material for your language learning. We wish you a wonderful day.